Miilu Kvist Markussen ADHD-qarpoq pissusilersortarnermigullu ajornartorsiuteqarluni. Innarluutaatali immikkuullarinnera pissutigalugu oqartussanit naammaginartumik ikiorserneqarsinnaannginnamik Miilu ataatanilu Danmarkimut nuuttariaqalerput. Kommuni nalunaaquteqarneraninngaanniit aalajangernikuuvunga tassa nuuttariaqarpunga qanorluunniit maaniiginnaraluaruni perorsinnaanngilaq iluamik. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, timersornerup silarsuaaniit aallakaatitsinit tanaalernerani aamma arlalinnik takusaqassaagut, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput tikitsinnagu allamik aallarniuteqaqqaassaagut. Meeqqat 22 Danmarkimut 1951-imi aallartinneqarnissaannut siunnersuut landsrådimit amerlanerussuteqartunik akuerineqarpoq. Tamannalu meeqqat aallartinneqarneranni Kalaallit Nunaata akisussaaqataaneranut takussutissaasoq oqaluttuarisaanermik ilisimasalik Aina Lund Jensen naliliivoq. Meeqqat 22 misiligummik Danmarkimut aallartinneqarneranit ukiut 70-inngulillartullu danskit naalagaaffiannit utoqqatsertoqarnissaa inunnit assigiinngitsunit noqqaassutigineqarpoq. Qallunaat ukua naalakkersuisut akisussaasut. Kisianni landsrådip akuersipput. Danskimmi naalagaaffiannit Røde Korsimit meeqqanik kalaallinik 20-t missaannik amerlatigisunik misiligummik Danmarkimukartitsisoqassasoq landsrådimut 1950-ikkunni siunnersuutigineqarpoq. Uanga isumaqarpunga landsrådit naaggaarsimagaluarpata taava siunnersuut taanna piviusunngortinneqarsimassanngikkaluarpoq. Taama oqaatigigaanni oqaatigineqarsinnaavoq landsrådit aamma akisussaaqataasut. Landsrådimillu amerlanerussuteqartunik akuersisoqarnera meeqqat 22 Danmarkimut aallartinneqarnerannik piviusunngortitseqataasoq oqaluttuarisaanermik ilisimatuup oqaatigaa. Taamaattumik 18-it akuersipput sisamallu naaggaartutit. Tassa amerlanerussuseq annertungaatsiartoq akuersivoq. Taamanilu akuersisut meeqqanut nunatsinnullu ajunngitsumik kinguneqarnissaa naatsorsuutigisimavaat. Landsrådimullu ilaasortaasut amerlanerpaartaat isumaqarput siunnersuut tassa pitsaasuusoq, ajunngitsumillu kinguneqarsinnaasoq. Miilu Kvist Markussenni ADHD-qarpoq pissusilersortarnermigullu ajornartorsiuteqarluni. Innarluutaata immikkuullarinnera pissutaalluni oqartussanit naammaginartumik ikiorserneqarsinnaanngilaq. Taamaammallu Miilu angunnilu Johannes Danmarkimut nuunniarlutik aalajangerput. Miilup angutaatalu Johannesip Danmarkimut nuunnissaat qalliartorpoq. Miilumut immaqa rejseplan nuisassinnaavoq. Taama aalajangerniarneq ilaqutariinnut oqittuinnaanngilaq. Kisianni Miilu bilitsissaa Danmarkimut nuulerutta. Nunaminniiginnarnissartimmi kissaatigigaluarpaat. Pissutsit assigiinngitsut aqqusaakkagut sakkortoqisut kommunimut oqartussanut sorsukkaluarluni iluamik ikiorserneqarsinnaanani taamaattumik allatut ajornartumik ernitta perornissaa eqqarsaatigalugu aalajangersimavugut Danmarkimut nooqatigisariaqarlugu uanga. Miilu 2011-mi pingasunik ukioqartoq. Aana Miilu mikigallarami tassa. ADHD-mik aamma hyperkinetisk adfærdsforstyrrelsemik innarluuteqartoq angajoqqaavi paasitinneqarput. Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqanut ADHD-qartunut ukuninnga neqerooruteqarput. Meeqqat innarluuteqartut Kommuneqarfik Sermersuup meeqqeriviini tamani inissaqartinneqarput. Taamatuttaaq meeqqat atuarfiini inissaqartinneqarlutik. Meeqqat ilaasa pisariaqartitsinerat aallaavigalugu immikkut atuartinneqartarput. Atuartunulli nalinginnaasunut akuleqqinnissaat siunertaasarpoq. Atuartitsinerup nalaani meeqqat ilaat tapersersorteqartinneqartarput. ADHD-qartunullu atuareernerup kingorna meeqqat arfinilinniit 12-innut ukiulinnut ornittagaqarluni. Miiluk sakkortuumik pissusilersorsinnaasarnini pissutigalugu meeqqat atuarfiinit anisitaasarsimasoq angajoqqaavi nassuiaapput. Nassaariataarpara. Miilu tarnip pissusaanik ilisimasalimmit malinnaavigineqarpoq. Sakkortuumillu pissusilersortarmat kommunip Miilumut ikiuusinnaanera naggataani killeqalerpoq. Tapersersorteqarnissaami kisimi neqeroorutigisinnaavaat. Kommuni nalunaaruteqarneraninngaanniit aalajangernikuuvunga tassa nuuttariaqarpunga qanorluunniit maaniiginnaraluaruni perorsinnaanngilaq iluamik. Miilu 10-nik ukioqarpoq, nalinginnaasumillu atuartinneqarneq ajorluni. Isoleeringaasarpoq meeqqanut allaninngaanniit puullaaqatitsinnginnissaa meeqqanut allanut kiisalu nammineq ernittaq aamma innarluuteqarnani pillugu aamma kamattarami. Miilu Kommuneqarfik Sermersuumit ikiorserneqarnissaa angutserlugu qanoq iliuuseqarsinnaanerat tassunga killeqarpoq. Issuaaneq. Meeqqerivimmi akuilernissaa anguniarlugu sapinngisarput tamaat iliuuseqarnikuuvugut. Meeqqallu pitsaanerusumik ineriartornissaa anguneqassappat immikkuullarissumik neqeroorfigineqartariaqartoq angajoqqaajusut paasitippagut. Issuaaneq naavoq. Danmarkimi Miilumut ikiorsiissutaasinnaasut Johannesip misissuiffigereerpai. Hej, Miilu. Miilullu siunissaa eqqarsaatigalugu neriuuteqarpoq. Ajunngilaq. Danmarkimi pilluni meeqqat ataatsimoortillugit sammisassaqartillugit planeqarluarlutillu siumut ingerlasut assut neriulluarnarpoq. Taamatut aalajangerneq naak sakkortugaluaqisut. Nunatsinni innarluutillit 132 kommunimit akiliuneqarlutik Danmarkimut nuunnikuusut 2017-imi kisitsisit takutippaat. Qanorli amerlatigisut namminneerlutik Danmarkimut nuuttarnersut kisitsisaatigineqanngilaq. Aasianni Qasigiannguanilu sikup saalisimanera pissutigalugu angallattoqassanngitsoq Kalaallit Nunaanni Politiit nalunaarutigaat. Aasiaat Saqqarliullu akornanni siku aalaakkaanngimmat pisariaqavitsinnagu angallattoqannginnissaa Aasianni Politiit mianersoqqussutigaat. Taamatuttaaq Qasigiannguani siku saalisimavoq, innuttaasullu mianersussasut Qasigiannguani Politiit kaammattuutigaat. Pingaartumik Ukaleqarajuup Eqaluillu Kangerluata qinnguatungaata akornanni. Ukiup taamaalinerani siku aalaakkaasannginnera nalinginnaanngikkaluarpoq, issisiutilli nikerarnerata kingunerisaanik siku saalisimassangatinneqarpoq. Lars Løkke Rasmussenip danskit mittarfinnut aningaasaliissutaat illersorpaa. Nuummi Ilulissanilu mittarfinnit sinneqartoorutinik Danmark pissarsiaqissaaq. Taamatuttaaq Kalaallit Nunaata Danmarkillu kissaatigippassuk naalagaaffik piginneqataajunnaassasoq tamanna ajornakusuussanngitsoq Lars Løkke Rasmussenip erseqqissarpaa. Ilanngullugu ministeriunerup oqaatigaa kalaallit siullertut inissisimasut taamaakkaluartorli danskit oqartussaassuseqartariaqartut taassuma oqaatigalugu. Annertulaamik piginneqataassuteqarluta ilannguppugut. Tamannalu danskit akileraarutaannit aningaasarpassuit aningaasaliissutiginerannik aamma isumaqarpoq. Taamaammat aningaasaliissutit ukua soorunami aamma illersussavagut, ministeriuneq oqarpoq. Aktianik piginneqatigiiffinni ikinnerussuteqarlutik piginneqataassutillit amerlanertigut itigartitsisinnaatitaasarput, piginneqatigiiffiit pillugit inatsisiliornermi lektori Troels Michael Lilja KNR-imut novembarimi oqarpoq. Qaanaami inuit ilaasa spritsimik aangajaaruteqalersimanerat ernumanartillugu innuttaasut ilaat ippassaani marlunngormat ataatsimiisitsivoq. Qulit takkupput siunissamullu ernummatitik oqaloqatigiissutigalugit. Arruttaq qujaakitsoq isiginnaaginnarsinnaajunnaarami ataatsimiinnissamut nunaqqatiminik aggersaavoq. Ataatsimiinneq tigussaasumik aalajangiiffiunngitsoq taanna oqaluttuarpoq. Ataatsimiinnerli aallaqqaammut oqaasertalersuiffiuvoq. Meeqqammi atuarfiani atuartut spritsimik allaat pillerfigineqartalersimasut Arruttaq qujaakitsoq tusagaqarsimavoq iliuuseqartariaqartutullu misigaluni. Innuttaaqatigut peqqinnanngitsumik taamaattumik spritsimik imigaqartut ihiillutigillu qisuarineqassanatillu annerusumik pimmata uagut nunaqqatigiinnitsinni eqqartueqqaartugut. Ataatsimeeqatigiittut marsip ingerlanerani naapeqqissapput. Tassanilu amerlanerunissartik siunertaraat iliuusissanillu ujartuinissartik siunniullugu. Innuttaasut ernummatitik pillugit iliuuseqarniarmata Avannaata Kommuniani ilaqutariiqarnermut ataatsimiititaliami siulittaasup Jens Immanuelsenip nuannaarutigaa. Meeqqallu illersuisuata Qaanaamiissimanermini nalunaarusiata imarisai pillugit ataatsimiititaliap kommunalbestyrelsimut upernaarut saqqummiussiniarnera KNR-imut oqaatigaa. 이 만남을 개인적으로 보는 그런 시각으로 보는 그런 의도도 아마 우리가 Vietnamimi illoqarfiit pingaarnersaanni Hanoimi USA-p præsidentiata Korea Avannarliullu siuttuata Kim Jong-unip ataatsimeeqatigiinnerat ikerinnakkut unitsinneqarpoq. Maanilu nereqatigiittussaagaluarnerat ilanngullugu aamma unitsiinnarneqarpoq. Donald Trumpimi isumaqatigiissummik ilaannakortumik atsiorumassimanngilaq. Always have to be prepared to walk. Isumaqatigiinniarnermiit ingerlaannarsinnaanissaq piareersimaffigiuartussaavat. Isumaqatigiissummik ullumikkut atsiorsimasinnaagaluarpunga ilissilu tusagassiortut oqarsimassagaluarpusi isumaqatigiissut ajorluinnartoq ajorluinnartumillu iliorneqarlunga. Naagga isumaqatigiinniarnermiit ingerlaannarnissaq piareersimaffigineqartariaqarpoq. Atomip nukinganik sakkunut misileraavik Pyongyangip avannaatungaaniittoq isumaqatiginngissutaanerpaavoq. Trumpip oqarnera naapertorlugu Kim Jong-un sakkukillisaanissamut piumassuseqaraluarpoq. Illuatungaanili USA-p Korea Avannarlermut pillaassutinik tamakkerlugit atorunnaassagai Kim Jong-unip piumasaraa. Tamannali USA-miit peqataaffigineqarusunngilaq. Basically, they wanted the sanctions lifted. Korea Avannarlermiut nunaminnut pillaatigineqartut tamakkerlugit atorunnaarsinneqarnissaat piumasarigaluarpaat taamaaliorsinnaasimanngilaggulli. Taamaalillutik siuttut Hanoimi ullut marluk ataatsimiinnerminni isumaqatigiissuteqanngitsoorput. Great respect for Chairman Kim. India Pakistanillu Kashmirimi imminnut sakkulersorfiginerat innuttaasunut toqqissisimanngtsitsivoq. Kashmirimi akersuuffiusut ungasinngisaanni nunaqarfinni najugallit qimaapput atuarfiit ilinniarfeqarfiillu pisortaniit matuneqarallarlutik. Kashmirimi Pakistanip aqutaani maani illoqarfimmi Muzaffarabadimut qimaasut naalagaaffimmiit najugassaannik isumagineqarput. Indonesiami kuultimik piiaaffiup marlunngormat nakkaattoorneraniit maanna inuit arfineq-marluk ajunaarsimasutut nalunaarutigineqarput. Kuultisiorfimmi sulisut 36 sisamanngornermi sulimattussaaqqapput, inuilli 25 maannamut annaanneqarsimallutik. Kuultisiorfimmi qaarusuk ima qillerneqarsimatigaaq nuna sisoormat piiaavik isasoorsimalluni. Akuersissuteqarani kuultimik piiaaffiliortoqarsimasoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Issittormiut pinnguaataannik Arctic Sportimik Qaqortumi ullumi ullut sisamassaannik pissartanngorniuttoqarpoq. Ippassaq unammissutaasoq Alaskan High Kick kinguaattoorfiummat ullumi nanginneqarpoq. Angutillu inersimasut pissanganavissumik unammipput. Natermut ingeriarlutik isikkamik aappaa tigoriarlugu. Talip aappaa natermut tutseriarlugu arsaaqamik tukersariaqattaarput. Angutini inersimasuni Ittukusuk Heilmannip Sisimiuneersup 1,97 meterisut tutsissusulik tukeramiuk nummer 3-nngorpoq. Suu, pissanganaqaaq unammisaqattaarnerput, nuanneqaaq. Uumannameersup Steffen Schmidtip 2,15 meterisut qutsissusilik tukeramiuk nummer 2-nngorpoq. Ilungersunarpoq siullermik ilinniarlugu nukersornarpoq assavaa. Nuummeersup Tony Fiskerip 2,20 meterisut qutsissusilik tukeramiuk pissartanngorpoq. Iluarisimaarpara pissartanngornera. Qangalilaarli pissartaanikuuvunga uani. Immaqa ukiut tallimat qaangiupput, taava alianaappoq pissartanngoqqilluni. Siornatigut qutsinnerulaartumik tukersisarsimagaluarpoq. Naa, 2 meter 22-nngorpoq tukernikuuara qangali trænerlunga. Kisianni unamminermi aatsaat taama portatigisumik tukersivunga. Alaskan High Kick kalaallisummi qanoq taaguuteqartinneqarpa? Imaak Alaskanimi taaginnartarparput. nalinginnaasumik. Natermi issiatilluni qummut tukerserialernermi ilaatigut eqqarsarluaqqaarusuttarput. Imminut eqqissisarujoorlunga, eqqarsarlunga sapernagit kisianni tukinngitsooraanni imaanngilaq tassa sapilerpunga soorlu tullianeqarpoq aamma. Eqqortumik tukernissaa pingaaruteqarami. Taavalu isiga paarisi qummoorluarnissaa taanna teknikkeqarnermi. Taanna eqqarsaatigisarpara eqqortumik periarnissaq. Nukippassuimmi aamma atorneqartariaqarput. Tuiniittut pisariaqarput taavalu qummooriartornermi niuniittut aamma pisariaqartarput atorluarnissaa. Ittukusuk Karlmannip nummer 3-nngornini naammagisimaarpaa. Ajunngilaq, ajorinngeqaara aamma napparsimakujukkama aporfiginaveersaaginnarlugu unammeqataagama. Taama 2.25-mut, taama misilikkaluarigaanni 2.26-mut tassami qaangeriaraluarlunga. Kisianni iluatsinngilaq. Issittormiut unammiuaarneranni unammeriaatsini assigiinngitsuni arfininngorpat tungaanut pissartanngorniuttoqassaaq. Timersornerup silarsuaniiginnassaagut. Arnat utoqqasaat futsalimik arsartartut nunatsinni pissartanngorniutilerput. Ilulissani timersortarfimmi aqagu tallimanngornermiit sapaat ilanngullugu pissartanngorniuttoqassaaq. Arnat utoqqasaat futsalimik pissartanngorniunneranni holdit arfineq-marluk unammisaqattaassapput. Tassaasut NÛK-miit holdit marluk, B-67-imit holdi ataaseq, I-69-imit holdit marluk, N-48-mit holdi ataaseq, kiisalu Upernavimmi arnat utoqqasaat arsartartuinit holdi ataaseq. Tallimanngorpat maaniissiussuugut tallimanut. 17.40 kampi siulleq aallartissooq, arfininngorpat ulloqeqqani aallartissuugut. Sapaatiuppat 15.30. Femminngorniunnerit aallartissapput finale tallimanut. Uagullu aqagu nalunaaqutaq 19.00 tassalu unnukkut arfineq-marlunut nutaarsiasseeqqissaagut, taassuma tungaanut utaqqisinnaanngikkuit eqqaasitsissutigiinnarsinnaavara nutaarsiassat nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaaffigiuaannarsinnaagakkit. Aqagu tutsiuteqqissaagut, unnussiorluarisi.